Kandah hati jika ditanya lataraga nak kabadu, tapi apalah kadayo sampai dati aku jodoh alun tasuo. Tapi apalah kadayo sampai dati aku jodoh alun tasuo. Kandah hati jika ditanya lataraga nak kabadu, tapi apalah kadayo sampai dati aku jodoh alun tasuo. Tapi apalah kadayo sampai dati aku jodoh alun tasuo.
orang awam